Hei ngā hāora tata nei ka hiki te Whare Paremata mō te tau, ā, ko tētahi o ngā pire whakamutunga e wānangahia ana e rātou, ko tērā mō te Kaunihera Matua hou o Tāmaki Makaurau. Hei tā te Rōpū Torangapū Māori, ahakoa kei roto i te pire nei ngā kōrero mō te whakatū uepū Māori, ka pakanga tonu rātou kia whai tūru Māori motuhake tātou ki taua Kaunihera Matua rā. He tūru motuhake tā te Māori i whai ai, engari he poari niho more tā te kāwanatanga i homai. Ko tēnei mea kī, ā, te painga o te, o roto i te kino. Nō reira kei te whakatūria he poari e te pire tuatoru a Rodney Hide, Kia whitu ngā tūranga o runga mō ngā iwi mana whenua, e rua mō ngā taura here, kāti tokoiwa ngā māngai o runga. Ehara tēnei i te kaupapa i whāia e te Pāti Māori, engari e anga whakamua ana rātou. I muri mai o te whakakōhatutanga ā-ture nei, ka pē, ka kōrero tonu, ka kōrero tonu ki ngā minita o roto i te Pāremata kia kite mai ai mēnā ka taea te whaka, me rāwekeweke ki te pire, Kia taea e te Māori te whai wāhi i roto i ngā mea nei. Ko tā te Poari he whakatairanga i ngā kaupapa nui whakaharahara ki te Māori hei whakaarotanga mā te Kaunihera, engari he whāiti rawa ōna mana, ā, tērā pea e kore ngā iwi mana whenua e tahuri ake. Mā ngā iwi o Tāmaki tērā e wānanga. Ko te mea nui ki a mātou ko kite mai, ko kite mai koutou, ā, Mai te wā i puta tēnei whakaaro o te kāwanatanga kia tū me kī, kia kawe whakarite i ētahi tūru Māori, ko tā mātou ko te akiaki, ko te, ko te kauhau. Nō reira, kāre te Pāti Māori mō te tuku i te pakanga mō ngā tūru Māori, ahakoa kua toka kē ngā whakaaro o te kāwanatanga. Heoi anō, ā te tau hou ka whai wāhi te marea ki te whakaputa whakaaro ki tētahi o ngā komiti whāiti. Tina Wickliffe, Te Karere.